kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga panra kaw nna hkap tau hkalum la nga ga ai. Myit ai kaw du u ga, maw ai lam byin u ga, Karai mungga hte sak hkrung lam hpe gaw gap la ga law. Hkristu tsawra ai hkawp jin ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Kabu hpa kamung kaja ganghkau mungga panra kaw na hkalum la nga ai law, tengman ai a chye chyang ai de ngu ai mungga daw lahkawng hpe n-gun la ga. 1 Timohti daw ba 2 kaji 4, 1 Petru daw ba 2 kaji 10, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai hkrum lu nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la lu manit dai. Masha yawng hkye hkrang la hkrum nna tengman ai a chye chyang ai de du ra ai. Dai ni na ten masa hta sung sung myit yu ging ai ga san masum. Langai, Jinghpaw ni a Karai masa gaw kaga myu ni a Karai masa hta grau jaw ai kun? Lahkawng, kabu gara shiga hte sasana a masa ginchyum gaw hpa rai ta? Masum, kaning re Karai masa hte myu sha ni hpe woi galu kaba sa wa na, ngu ai ni re. KBC hta lang n manu shi nna hkrang n shapraw lu ai Karai masa kau mi a majaw, rap ra lam n nga ai nga nna tsun ai lam ni dingyang byin nga ai. Israela amyu hpe lata la ai mahkrun hpe yu yang, hpan ningsang gaw Abraham a kanu kawa kahpu kanau yawng hpe n lata ai. Abraham langai hpe sha lata san la nna, shi aru arat ni hpe gaw gap shalat la ai. Abraham gaw nli tsawp, Isak gaw nli kawp, Yaku gaw nli tum rai sai majaw, Israela ngu nna jahtawng jaw shingteng daw ai re. Abraham kaw npawt hpang ai ga ndat gaw shaning 500 ram na yang she, amyu mungdan hkrang byin pru wa ai. Jinghpaw ni hpe lata la ai mahkrun hpe bai yu yang, nli san nna shangai la ai mahkrun hte n re ai sha, kabu gara shiga hku nna amyu tingnawng hpe lata la ai lam rai nga ai. Dai majaw, Uma dap Jinghpaw ni tsa htam shadang 99 kahtawk 9 Hkristan tai nga sai. Sasana shawng lu sai ni hta grau lawan ai hku galai shai wa lu ai lam gaw, ji woi ni a hkringhtawng hta hpan garai a matsun ni rawng nga chyalu re majaw sha rai nga ai. Garai matsun lawm ai anhte a ji woi hkringhtawng ni hpe gram sharai shatsawm la ra ai, agrawp kau n mai ai. Kabu gara shiga hte sasana hpe ginchyum ai hku tsun ga nga yang, masha wa hpe hpan garai a mungga hta Hkristu hte shachyen jahkrum ya ai lam re. Masha wa hpe anhte myu shatai ai n re, anhte hpung woi shang ai n re, shanhte a hkringhtawng ni hpe shaza ya ai lam mung n rai nga ai. Dai hte maren anhte myu ni mung, kabu gara shiga hkam la lu ai majaw, kaga amyu ga shaga, kaga amyu htung hkan mat wa n ra nga ai. Karai mungga a marang e tengman ai a chye chyang ai hpunda de du nna, hkringhtawng masa htunglai ni hpe gram sharai shatsawm jahtuk jai lang let matut galu kaba wa ra ai. Myu sha ni a shawng lam hpe woi jasat sa wa na matu, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan hta hkri dun nna, ginru ginsa hkringhtawng hte mung htup pre, Hkristu a hkye la hkrang shaw ai chyeju mung n kase re ai Karai masa anhte lu ra ga ai. Myu tingnawng lata la hkrum sai majaw Israela ningnan zawn rai nga ai, Jinghpaw myu ni hte htup pre ai Karai masa gaw Jinghpaw ni kaw na nan pru wa ra ai. Masha ni a Karai masa hpe kanan htawk nna, tinang myu hpe bunghkup n mai ai. Mungkan mungdan ni hta kaning re Karai masa ni woi ningshawng nga ai ngu ai hta, Jinghpaw ni a matu gara Karai masa grau htup pre na ngu ai hpe madung dat ra ai. Maigan hku hti, maigan hku myit, maigan ga manaw hte Jinghpaw ga hku mungga htawn tsun na hta, Jinghpaw hku hti, Jinghpaw hku myit, Jinghpaw ga manaw hte nan Karai mungga htawn tsun ai lam hpe madung dat ra ai. Miwa mung hte Kala mung na chyu rum ni hpe sasana galaw na lit naw lu ga ai majaw, lashum Karai masa shagrin ai lam hta, dai sasana ginra na hpunau ni hkap la lu na kun, n hkap la lu na kun ngu ai hpe mung tau myit dum da ra ga ai. MBC shangwang hte woi shara ai Karai masa ni hta, KBC shangwang hpe mu kahproi, Jinghpaw mungkan ting hpe yu kahpri ai Karai masa hpe madung dat ra ai. Mungga na la ai yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai matut jahprang ya nga u ga, bai hkrum ga.